называется. Это, да. Когда закончит, мы, как заниматься. Спасибо. Вы откуда? Вы откуда? Перу, из Перу. Перу, Перу, на юге Америки. А коллектив ваш как называется? ¿Cómo es? Prueba de Fuego. Prueba de Fuego. Молодцы. Ну, спасибо большое.